الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Хирияб мелъердерил жамагӀат, Аллагьас гьаб тӀаде бачӀулеб сунги миладияб жинда абулеб, нилъеда гьади Аллагьасул рахӀматал рещтӀулеб батаги, ва гьел рахӀматал рещтӀулел гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьулебги батаги. Нижеца гӀемерисезда абула, Аллагьас лъикӀаб хъван батагийилан цо-цояз абулаго, гьеб бугин загьир берцинаб рагӀи, амма хӀакъикъаталдаса жиб рикӀкӀадаб. Цо чи хӀалтӀизеги хӀалтӀичӀого, щибгоцин гъос бригадирас кьураб жоги тӀубазабичӀого, гъос абулеб бугин, бригадирас лъикӀаб харж хъван батайгийин абун. Ва бригадирас лъикӀаб харж хъвазе кканани хӀалтӀизе ккеларищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Жакъа къуялъ бугеб жо буго, гӀемерисеб гьелда абула таманийин абун. Анищал руго гӀадамазул гӀемерал. Гьел аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб ккола: «Ал-каййису», цӀодорав чи, «ман дана нафсагьу», гьев вугила жинца жиндир нафсалъул хӀисаб гьабулев чи. Нилъеца хӀисаб гьабизе кколах. Гьаб лъагӀалида жаниб щиб нилъеца лъикӀлъи гьабураб, щиб нилъехъа квешлъи ккараб, цебе салафу-салихӀуназул заманаялъ ал-Имаму Гъазалияс рехсулеб буго, къасе чи кьижулароанила, къуялъ жинца гьабурабщинаб жоялъул отчет гьабун гуруг. ЛъагӀалида жаниб цо нухагӀаги нилъецаги гьабизе ккеларищха? Щиб дица лъикӀаб гьабураб, щиб дица квешаб гьабураб? Гьеб жакъа нилъеца хал гьабизе кколеб жо. «Ва гӀамила лима баъдал мавт», хун хадуб батулеб жоялъе жинца гӀамалги гьабурухъ. Нижехъа цо лъикӀав диналъул вац вукӀана, досда абун буго васас кагӀанил васияталда бугеб абухъ. Дос абун буго жиндир жо жинца цебе битӀанин, букьани жив хун хадув, нужехъе рачӀарал чи букьани кваназаре, нужеца букьани гьаруген, жиндихъе гурелъидалин гъол рачӀули гурищха? ЦӀодорав чи ву, цебе битӀарав чиха. ХӀежалдаса нахъ вуссулев вугониги, цо сапаралъ араб бакӀалдаса нахъ вуссулев вугониги, цониги чи вихьизаве нужеца жиндир чумадан хадуб бачӀизе букьулев. Чумадан гъосие букьула берда цебе букӀизе, хасго чӀужуялъе къайи бусараб цӀакъго цӀах. Цоги самолеталда кив гъос гъов толеб, кидавцин толар. Щеха нилъеца динияб рахъалъ гӀакс абулеб, щегурелъидал нилъеца кӀалалъ аманту биллагь абуниги, рекӀел рахъалдаса нилъеда гьаб рукъ доб рукъалдаса цӀикӀкӀун бихьулеб букӀиналъ, гьеб чиясул иман букӀи-букӀунгутӀиялда бараб. Нужеца хал гьабе, ГӀусман асхӀабасухъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, рачӀула базаргаби, Шамалдаса гъосул 1000 гӀадинасе варани рулъул цӀураб бачӀараб заманиялъ ракъиги бан Мадинаялда, гъоз гъосда абулеб буго, жодоца дуе кӀиго багьа кьелила, кьеларин абула гъос, лъабго багьа кьелила, кьеларо, щуйда бахула анлъиде, гъос абула, 10 нуха цӀикӀкӀун кьулесе гуни кьезе гьечӀин абун. Гъоз абула, дуе лъица кьулебин абун, гъос абула, Аллагьасин абун. Гьеб букӀана гъозул игӀтикъад, гьедин гуреб анани гъазватул гӀусралъе гъос кьураб гӀарац, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кварчӀанибе бараб варанаби чуял малъичӀого, 130 миллион гӀадинасе жо букӀанила жакъа гӀарцулинав. Ва рукӀана гӀадамал жодода даб рукъ цӀикӀкӀун бихьулеб гьаб рукъалдасаги. Гьел жал гъазаваталъул рагъалдаги хвезе жал хӀинкъичӀо. Гьеб буго ГӀабдулла бни РавахӀатица абураб, 200-ялда хадув аза-азар бу бугеб румазул аскаралда цевеги чӀун, рикӀкӀизе гурони чи гьечӀел асхӀабзабазда цебе, нужеца алжан гурищила балагьулеб букӀараб алжан нужеда цебе бугинаб. Гьелъ ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, абулеб букӀараб ккола, жиндиейила щибго батӀалъи гьечӀила, жинда доб дуниял бихьизабуниги гьабичӀониги жиндир игӀтикъадалъе хисизе жо гьечӀин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ гъолде щвезе кканани, нилъеца дин гӀадатлъун кквезе бегьуларо, жакъа дин буго гӀадат. Жакъа дин буго чиясул настроение халабун гьабулеб жо. Настроение бугони жамагӀаталде вачӀана, гьечӀони вачӀичӀо. Амма жив-жив какде вачӀанщинахъе гӀарац кьулеб букӀараб анани, кигӀан гӀемер чида нилъер каказда вукӀинан. Нижеца чанги халабула Дилимский кольцоялда бугеб машгиталъул, чанги суббота-воскресеньялъ хӀайван базар хӀалтӀулеб къуялъ, машгиталде рачӀарал гӀадамасаги машгиталъул азбаралда газелалда тӀад ругел хӀайванал цӀикӀкӀун рукӀун. Гурищха, гьебги гьечӀин цо гӀажаибаб жо. ХӀакъикъаталда, нилъехъ балагьараб заманаялъ цо батӀа-батӀияб юмор бахъизе бегьулеб хӀал буго. Базарал нилъер цӀикӀкӀулел руго къуйдаса къуйде, тукаби чӀахӀалъуй руго, амма Аллагьасул рукъу рачӀулел чагӀазул гӀадад рикӀкӀен, цӀакъго цӀацу цебе ккараб хӀал гьечӀо. Гьеб жакъа нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан, гьаб исламияб дин гьаб буго инсанияталъе цӀунихъ. Аллагьас бусурбаби гьаруна гьеб рисалат жодоца барччулелъун. Бусурбабаз гъолъие хияналъи гьабураб заманаялъ, жодоца букӀине кколеб куцалъ гъов цугидазухъе щвезеги гьабичӀеб заманаялъ, Аллагьас бусурбаби гьаруна балагьалъукьеги, балагьалъукьеги, балагьалъукьеги кколелъун. Нуеца халабе, исламалъул авалалда Узбекистаналде дагӀват щвараб заманаялъ гьениса рахъанщинал гӀалимзабазухъ бале. ГӀурхъи гьечӀел гӀалимзаби, гӀакъидаялъул рахъ бусаниги, шаригӀаталъул рахъ бусаниги, хӀанафи мазгьабалъул бергьарал гӀалимзаби, гьединанго тӀарикъаталъул рахъ бусаниги бергьарал гӀалимзаби, ислам щварабщинаб бакӀалда киса-кибего тӀугьул ах букӀана. БатӀалъи гьечӀо доб Иран бугониги, батӀалъи гьечӀо доб Дагъистан бугониги, батӀалъи гьечӀо доб Таджикистан бугониги, батӀалъи гьечӀо доб Узбекистан бугониги. Цинги бусурбабазда доб диналъул къимат кӀучезе лъугьараб заманалъ, доб дин жодоца жодорго дунявиял масалихӀазе хӀалтӀизабизе лъугьараб заманалъ пайда базе, жал гьарун Аллагьас къуйдаса къуйде нахъе ккараллъун, цугидаз жодор миллат иш нухда тӀамулеллъун. Кида букӀараб бусурбаби, бусурбаби гурел хӀукуматазул гуманитаралъ хьихьулеб заман? Нилъеда бихьана Гъазаялде жаниб бачӀараб лъабго-ункъо КамАЗалда тӀаде бакӀарун букӀанщинаб гӀалам. Сунца бусурбаби гьелде рачарал, жодоца дин гӀадатлъун кквеялъ. Жодоца батӀа-батӀа Европаялъул модабиги, дозул ретӀа-къайги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннат мангьажалдаса цебе гьабиялъ. Нижедаго бихьаралдасан ккола, ниж Сириялда цӀалулеб заманаялъ кинавниги гӀулухъанчи вукӀулан парикмахерскиялда жанив рас рекъезабулев, расалъе лагълъи абулев. БитӀараб буго, бетӀер къачӀай берцинаб куцалъ гьелда лъицаго инкар гьабуларо. Амма цуяс американский абун прическа гьабуна, цуяс французский абун прическа гьабуна, цуяс батӀа-батӀиял узорал гьаруна, цуя-цуясазул гӀадинасеб цебе чёлка гьабуна, цинги лъугьана долдалъун чӀухӀизе, гьеб умматалъе Аллагьас кидагоцин гӀиззат кьолар, тӀадегӀанлъи кидавцин кьолар. Нилъер къварагӀун буго, динги цо гӀадатияб куцалъ ккун салафу-салихӀуназул заманиялъ букӀараб пихъ бетӀизе. Гьеб ккана сабаб, нилъ ахӀделел рукӀи, ахӀделел рукӀи, бусурбабазда тӀаса балагь унгутӀи. Цуяб рахъалда рагъал, цуяб рахъалда ракъи-къече судан бусаниги, цуяб рахъалда фитна-фасалъи, гьеб кинабго жодоцаго тӀад гьабураб жо буго. Нуеца халабе, Дарая абулеб бакӀ букӀана Сириялда ниж дарс бусизавулеб, Дамаскалда аскӀоб бугеб посёлок, лъикӀаб бечедаб. Нижеда рекӀедаса уларо Хасавюрталдаса къварал рукӀичӀо гьелъул тукаби, Хасавюрталдаса къварал рукӀичӀо гьенир ругел фабрикаби, заводал, хадубехун 13, 14 сун индал, ютубалда бихьизабулеб бу раккун хадуб, гӀицӀлъун бугеб Дарая жанив чи гьечӀого гӀадан чи чӀунтараб. Сунца гъолде рачарал? Гъолде рачана хъизан-лъимал. Киналго рекъун цадахъ, эмен рекъун цадахъ кальян бухӀизе къасив мегӀералде тӀаде рахулел рукӀиналъ. Исламияб дин жодоца гӀадалъун кквеялъ, Африкалдаса цоги-цоги рикӀкӀадаб бакӀалдаса рачӀун мискинал тӀалибзабаз гӀелму тӀалаб гьабулеб заманаялъ гӀелмиял дарсазе жал хьвадунгутӀиялъ. Нилъер мисалха, метерисала Дагъистаналъул халкъалда тӀаде балагь бачӀанани, щай бачӀарабин абизе нилъерги щибго гьечӀеблъидалха. Нуеца халабе, къасе сурдуялъ зудубе кьвагьизе бугебщинаб ракетаялъухъ. Гьеб ккола табзир жинда абулеб жо. Гьеб табзиралъе Аллагьас Къураналда жаниб хъвалеб буго, гьел ругила щетӀабазул гьудулзаби, вацал абун, чан аза-азар нилъерги къасе зудубе кьвагьизе гьечӀеб. Гьебщинаб жоги зудубе кьвагьун, кинаб Аллагьасул рахӀматалде нилъер хьул лъулеб? Нуеца халабе, лъагӀалида жаниб нилъеца бухӀулебщинаб хъалиядухъ халабе, хӀисаб гьабе, лъагӀалил ахир букӀигун цадахъ. Хъалиян бухӀулес хъалиядул гьабе, насвай балес насваялъул гьабе, кагӀан жинца кьураб, анаша бухӀулес анашаялъул гьабе, гӀаракъи гьекъулес гӀаракъиялъул гьабе, заман гӀадада хвезабулес жиндир заманаялъул халабе, кибе жиндир заман араб. Гьеб бу нилъеца жакъа хал гьабизе кколеб жо, хал гьабизе кколеб жо. Жакъа цо-цоял лъугьула цивилизованный мир абун гаргайзе. Кинаб цивилизация букӀулеб 3 триллион яргъияб биччалеб жиб-жиб лъагӀалица ва гьеб 3 триллион яргъияб улеб букӀигун цадахъ бакъараб къечараб гуреб хӀукумат цониги бакӀалда батулареб. Африка исламалъул авалалда, ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазиз халифалъун вугеб заманаялъ кӀиго суналда жаниб Африка букӀана закат кьезе чи ватулареб бакӀалда кинавго бечелъун. Жакъасеб къуялъ нилъеда бихьула бечелъигун цадахъ Африкалда бугеб хӀал. Щиб абун? Дол къуватал, чӀахӀи-чӀахӀиял хӀукуматаз бечӀчӀулеб гӀакдал бакӀалде доб ккун кӀалцӀи кьулареб, цинги доб гӀака хӀалахълъичӀоги бакъичӀоги доб букӀинищ? Исламияб диналъ нилъедасан тӀалаб гьабула инсаният цӀунизех. Бусурбанав вугониги, капурав вугониги гьев чиясул хӀурмат гьабизе, нилъедехун рагъда вугев чини хутӀизегӀан, гьелъ исламияб диналъ дида аскӀоб гьеги бугунани зарал гьечӀеб, гьединанго бусурбанав гурев чиги вугунани, исламияб диналъ дие ихтияр кьоларо гьечӀеблъин каки чурун дица хвезабиз, дие шаргӀалъ хӀарамаблъун гьабула. Дида тӀад гьабула, капурав вугониги дов чиясе дица доб лъин кьезе. Гьединанго доб хӀайваналъе дица доб лъин кьезе, гьединаб рахӀму кутакаб жо ккола исламияб дин. Жакъасеб къуялъ нилъеда бусурбабазда жанибго батуларо рахӀму. Нилъ халабе русаби хӀадуруну цоцалъ рагъизе ракьул кесек сабаблъун. Нижани Хасавюрталде рачӀидал ниж улан, цоги нациялъул гӀадамазухъе маслахӀат, вацлъи, рекъел тӀалаб гьабун, цадахъ рекъон рукӀизейинан, кида щваниги бицулан ракьалъ. Неца имамзабасан цуясда абулеб буго гӀажаибаб жо бугин. Исламияб диналъ иманалъ гуруго гьебги решат гьабуларин. Гьеб диналъул нилъее кӀварги гьечӀин. Кида щваниги нилъеца дуниялалъулги бицулеб бугин. ХӀакъикъаталда, асхӀабзаби анин гьижра гьабун, ХӀабашиялде, Эфиопиялде дин цӀунун, дуниялги ракьги жодоца тун, дин кквеялъ ва жодор иман кутакаб букӀиналъ Аллагьас хадуб гъозухъе Макка, Макка гуребги кьунин. Нилъецацин гӀадамазул иманияб раххал гьабизе ккеларищин? Иманалъ гурунани жуги решат гьабулареб махалъ, иманалъул ургъелги гьечӀунани сунцаго бичилеб? Гьеб ккана сабаб нилъерги хатӀа, доб гъуркьараб низамги биххун, тӀасияб низам бачӀараб маха демократический абун, добги рыночный гӀарцул бала, гӀемерисел лъугьана умумузул ахал цӀехезе. ГӀемерисел лъугьана умумузул кулаби цӀехезе. ГӀемерисел лъугьана умумузул цуги-цуги нахърател цӀехезе. ХӀакъикъаталда дол умумузул букӀараб жо дозул тухумалъе бикьанани, лъималазул лъимал, лъималазул лъималги гӀун, хӀакъикъаталда копейкаяле жиб ккулебги букӀун бугеб хӀалалъ, жал лъугьинчӀо жодоца умумузул тӀухьдузул цӀехезе, умумузул гӀелмуялъул цӀехезе, умумузул варагӀалъул цӀехезе, умумузул Аллагьасукьа хӀинкъиялъул цӀехезе. Гьел лъугьана нилъеда жаниб батӀа-батӀиял кланал. МагӀарулазулгицин лъугьана батӀа-батӀиял кланал, Гергебильский абун, Шамильский абун, Гумбетовский абун, рукӀинарищха жиб-жиб районалъухъ? Гьелъ нилъеца тӀуцебесеб эргеялда дин цебе гьабизе ккола, вацал. Диналъ гурунани жо бичуларо. Диналъ гурунани жо тӀегьазабуларо, диналъ гурунани жо цебеги кидагоцин гьабичӀо. Дин ккола бецӀлъиялдаса нилъ рахъизе бугеб жо. Дин ккола нилъер рухӀияб рахъ бергьизеги гьабун, напсанияб рахъалдасан напсалъул тӀабигӀатал тӀагӀизарулеб жо. Дин ккола Аллагьас ракьалда лъураб низам, кинавго чи жинда нахъвилълъине кколев, мискинав батӀалъи гьечӀо, бечедав батӀалъи гьечӀо, хӀаким батӀалъи гьечӀо, кинасго жиб цӀунизе кколеб жо ккола исламияб дин. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдаса. Гьеб цӀунизе кканани кӀиго жоялде тӀаде кӀвар кьезе ккола. ТӀуцебе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса Мадинаялде вачӀидал жинца тӀаде кӀвар кьураб. Гьеб ккола тӀуцебесеб эргеялда масжид чӀаго гьаби. ЧӀубугоясеб машгидалъ кинаб чӀаголъи кьелеб русдаех? Нужеца халабе, рогьалил какда чан чи нилъер рукӀулех. Къадни те, бакъани те, гӀадамал базрахъ рукӀина, бугулиги рогьалил какде кинавго чи рукъу вуссуларищ? Гьеб мехалъ гӀаги чи Аллагьасул рукъу вачӀизе ккеларищ, «ХӀайя гӀала салат» абун Аллагьас гъов ахӀулев вугеб заманалъ? Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб буго цо сордоялъ жинда тӀаде Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел лъикӀал хӀалалги рукӀун, жив вукӀанила къаркъала бакӀго машгиталде ине кӀулев хӀал букӀичӀил. Хадув бахъархъун бухги анила жив машгиталде, устар вачӀичӀин абун цущинав жинда нахъвилълъун цоги чи какде рачӀичӀо чӀезе гурин абун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицулеб хӀадис ккола, жинца къасд гьабунила жиндир бакӀала как базе чиги тун, какде рачӀичӀел чагӀазул минаби рухӀизе цӀул бакӀаризейин абун. Аллагьас ракьалде рахӀматлъун витӀарав аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цӀаги лъун, рукъзал рухӀизе абун хиял ккараб рукъу жаниб щиб баракат букӀинеб? Щиб баракат гьениб жаниб букӀинеб? Гьелъ нилъее жакъа къуялъ къварагӀун буго нижеца авалалда абухъе, щибгоги гьабичӀого, Аллагьас лъикӀаб хъван батагиланги абун алжан щвезе, гьедин учузаб жо алжан гуро бугеб. Гьедин учузаб жо алжан гуро бугеб. Гьелъ буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалдаги абулеб: «والعاجز من أتبع نفسه هواها», гӀажизав чи вугила жинца жиндир напс, жиндие напсалъе бокьулебщинаб жоялда нахъбилълъинабурав чи. وتمنى على الله, Аллагьасда жинца анищалги гьарулев вугев, Аллагьас лъикӀаб хъван батаги, Аллагьас витӀун ккезавун ватаги, лъикӀаб рагӀи буго. Амма витӀун ккезавизе кканани, асбабал хӀалтӀизаризе ккеларищ? Аллагьас гьаб дуниялалъул рукъго низамалда, асбабазда гӀуцӀунлъидал бугеб, гъодинан гъов чӀоларавлъидал Аллагьас ризкъи кьеги абун вегун, радал хехго вахъун базарахъе щоларищ гъовха? Гьаб гӀибадаталъулъищ батараб Аллагьасдехун анищ гьаби? Гьаб дуниялалъулъги щай анищ гьабун рукъов вукӀуларев, вукӀуларелъидалха? Гъосда лъала гьанибехун анищал гьарун, анищаз хур бекьун жиндие жо щолареблъи, гъодинанго алжанги щоларо анищал гьарунха. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамалда бугеб рагӀи ккола, къуддиса сирругьу: «الرجاء ما قارنه العمل». Ража хьул бугила, гӀамалгун цадахъ бугеб жо, хурги бекьун, хурул рагӀалда чӀун вуго гъов, Аллагьас гьанже бижизабиларо дехъ. Я Раб, дуца цӀад гьава рекъезабе, БетӀергьан Аллагь. Нилъер мисал, лъагӀалица лъикӀаб хӀалтӀиги гьабун, лъагӀалил ахиралда жакъа къо босизе нилъ ругел Аллагьасе, я Раб, неца бажарараб жо гьабунаха, БетӀергьан Аллагь. Нижеца кӀвараб жо гьабунаха, БетӀергьан Аллагь. ТӀокӀалъ нижеда кӀвечӀеб жоялда дуца нижедасан босугеха, БетӀергьан Аллагь. Дуца Къуръаналда гурищ абулеб бугеб, цинги кӀолареб жо тӀад лъоларин абун, дуца къабул гьабейин абуни, гьев чи батӀаяв чи вуго. Амма щибгоги гьабичӀого вега вахъун кеп хӀуркьалда вукӀун, цин-цин телефоналда жанив хванщинаб жоялъухъ балагьун, цин-цин цинги нусго батӀа-батӀияб кечӀ-макъаналде вуссун, батӀа-батӀиял цингиха гӀадамал релъанхъизарулел роликазда жаниве ун, гъоб асухъе рехун, гъоб дасухъе рехун, махӀ царабщинаб жоялъул просмотралги гӀемерал рукӀулел, кӀвар бугеб жоялъухъ дагьал гурони чи балагьуларев заманаялъ, гьелъго малъулеб буго нилъеда жакъа гӀалам ккараб бакӀ. СалахӀуддин Аюби заманиялъ Дамаскалда рахь бикьуланила гьуркьубе чакарги гьабун, бусурбанай йикӀа, бусурбанай гурей йикӀа, каранда лъимер хахулещине гӀаданалъех. Жакъа нужеда Хасавюрталда, Махачкалада бикьулев рахь бихьули? Бикьун геб нилъер гӀадамаз тезе бугеби тӀад рагъун? Я, гьечӀеблъидалха. Гьелъ нилъеда нилъер тарих лъараб маха лъала нилъеда нилъ гӀадамазде сверунищ руго, сурат гӀадамазул бугониги маймалаказде сверунищ ругоин абун. Гьеб кинабго буго иманалда бараб. Нижеего цояс бицана, жал хӀежалда ругел замания цо Пакистаналаса цояв вукӀана Бангладеш домухъалъул, минаги бичун хӀежалде вачӀар дозул дуба очередь щведал вачӀичӀунани, хадув щвеле я щвеларо дов. Палаткаялда жаниб гӀумру гьабулев вукӀанила довги чӀужуги. Дов гуманитар бикьулаго садакъаха, общий садакъа дос къаде квенгуни бусулароанил. Амма жинда цадахъ ругел щу-щуанлъанлъ бусун рачӀуланила машинаде жанибе. Жинца абунила досда мун мискинчиги вугин, дуца гъоб къасе букӀизеги щейин квен бусулареб амух, нилъер понятиябазда рекъон. Дос абунила гьаб къад кьуро Аллагь жиндие къасеги кьулин. Гьаб къад кьуро Аллагьас къасеги кьулинх. Гьел дуниялалъул рукъур гӀемер-гӀемерал гӀадамал руго Дагъистаналъул халкъ лопаткабазда лъулелх. Нилъеда цохӀо нилъ гурони чи гьечӀебин ккезе рекъолар. Цоги къиса бицун тела ахир гьабун. ГӀумар ал-ХӀафиз абун вуго Йеменалъул машгьурав гӀалимчи. Гъос абулеб буго, Минаялда жив вугев ма жив Сириялъул цо гӀалимчигун дандчӀванила, дос бицулеб бугила жиндихъе цо гӀадан ячӀанин гӀодилаго. Жинда кканила рагъги букӀун, алъул эмендай хвана, васдай хвана, вацдай хвана, гъолъ абунила, лъабго къо бугин жинда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, макьилъ вихьуларуго, гьелдаса цебе жиб-жиб сурдуйл вихьуланинав, жиб-жиб сурдуйл. Жинца гъолда абунила дур вирд щибинав, гъолъ абунила жинца жиб-жиб къуйл аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, 15 000 салат битӀулинх. Жиб-жиб къуйл 15 000 салат. Аллагьас гьунар кьурал гӀадамал гӀемерал ратула халкъалда уркьур. Нилъеда лъачӀониги чанги вали вукӀула, Нилъеда лъачӀониги чанги чӀужугӀадан йикӀула валилъиялъул даражаялда йигей. ГӀемер-гӀемерал гъодинал гӀадамал рукӀула нилъеда гъол гӀадатиял гӀадамалилан кканиги. Гьеб аварагасги абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чанги чи вугила мискинав, язихъав, бетӀер рас кьур-кьурарав, рас хачӀев, гӀадамаз жив рикӀкӀуларев, ла югӀбау бигьи, хал гьабуларев, амма жинца кӀиябго кверги цебеккун гьаранани, Аллагь жиндир дугӀа нахъ чӀваларев. Гъодинал гӀадамал гӀемер рукӀула, гьелъ нилъ хӀинкъизе ккола, нилъедасан гъозе зарал бахун гъос щиб букӀани жо нилъер хӀакъалъулъ абиялдасан. Гьелъ Аллагьас гъов вализаби рахчун тана, нилъер цоцадехун хӀусну занну букӀизе. Дида дов ккезе валийин абун, досда дун ккезе валийин абун, цоцадехун нилъер вацлъиги гьуинлъиги нилъер цӀикӀкӀизе букӀизе, нилъ цоцада тӀад чӀухӀдаричӀого рукӀизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ бищунлъияб жо жакъасеб къуялъ гьаб гӀун бачӀулей гӀел нилъеца гӀезабизе буго. Гьеб гӀун бачӀулей гӀелалде тӀаде кӀвар кьеги буго. Шагьи кепекалдасаги цӀикӀкӀун кӀвар гъозул гьабиги буго. Лъимал гьечӀунани, тарбия щварал гъозие тараб буцӀуца щиб кьелеб нилъее кьезе жо расги букӀуларо, гӀаксалда фитна-фасалъи гурунани. Чан вуго эмен, жив гӀарац кьезе хӀадурав жиндир вас хвезе укул гьабулев вугунани. Гьеб бицула хас МухӀаммад-хӀажияс, Аллагь жиндие гӀурму кьеги, чанги чи вачӀуланила жодохъе гьав жиндир вас хвезе укул щейин гьабуларебин абун. ГьедагӀанги дарман тӀагӀараб бакӀалде лъималаз умумул ккезарун. Лъималаз умумул ккезарун. Щай гъодин ккезарурал, жиндир заманиялъ гъол умумуз гъозие тарбия кьунгутӀиялъ. Жиндир заманиялъ умумуз гъозул хал гьабунгутӀиялъ, диналдехун гъол руссизарунгутӀиялъ. ЦебегӀанго санабаз Иорданиялда аварияги ккун, нилъер хӀажизабазе гӀемераб зарал ккун букӀана. Дирго гӀагарав васас абуна, цо нилъерав дова больницалда вукӀун досухъе щвезе индал, цо мажгиталъул имамас вугоанила дов жиндаго тӀаде вуссун цо къукъа дозул хъулухъ гьабизе. Дов имамасул рукъуре щведал, гьанжего-гьанже гьабураб цо лъагӀел бараб, лъагӀел бачӀеб кьурщараб лъимаде дос квен кьулаго, бисмиллагь, Аллагьу акбар абун, доб гьитӀинаб лъимадул кӀал букӀуланил гьадинан дов квен балагьулев. Бисмиллагь, Аллагьу акбар абун. Гьединанго цоги нижее дарс кьулев вукӀарав шейх Фавваз абун жакъаги чӀаго вугев Масжиду Амавиялда дарсал кьулев, дос бицулелдасан ккола Дамаскалда цо цӀаларав чиясул рукъалъул бицулаго, 14 лъимер бугила досул, 14-вги хӀафиз вугин абун. 14 лъимер, 14-вги хӀафиз. Нилъер щай гъол рукӀуларел? Нилъер иссуе гӀарац щванани, тӀоцебе васасе машина босула. Щиб гьабизе? Эбел дуе гьание ячизе букӀула тӀоцебесеб гӀузруха. Гурищха? Дой эбел цо цӀакъго цӀакъ блатной йигунани, дол жинцавги босула машина, зачем мне василеги абун. Хадубехун цинги дов васасухъе бугӀулеб гӀарац букӀула кафе-ресторанахъ гулять гьавизе, досда сверухъ бакӀарараб цо компанияги букӀула, долдалъун чӀухӀулел эбел-эменги рукӀула, жодор гӀадинасев вас Дагъистаналдаго гьечӀев киниги. Дуниялалдалъун чӀухӀараб махалъ балагьаде тӀамулах. Дир кӀудияв вац школалда цӀалулев чи волейболалъ гьавулаго чӀехӀиял каласаз вухун вачӀана рукъуве цо суналъ. Дун гьитӀинав чи вукӀан. Мунагьал чурав Исуца абуна гъосда цӀакъаб рагӀи. Аллагьасдасаги аварагасдасаги щиб жо хиралъаниги, Аллагьас гьеб питнаялде сверизабулин бугила тӀухьдузда жаниб, дир вас, дуеги диналдасаги гьеб волейбол хиралъанила, гьелъ вуханила мун гъозин абун. Волейболха! Нилъееги гӀемераб жо буго хиралъунха. Нужеца хал гьабе, цо цӀаларав чи цо росулъе вачӀан, досда дандчӀвазе рахъулев чи рукӀулев? Амма дове Америкалде инегун, цевги малаца вухун цеве вачӀанани, росу жамагӀат букӀина ине къокъаби ккукку, машинабиги рачун, ХӀажару Асвадги вусун дов вачӀарав киниги. Я. Легкомысленность исламалда данде ккечӀеб. Легкомысленностьха. «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام», ГӀумар асхӀабасул рагӀиги буго, радияллагьу гӀангьуясул, нилъ ругила исламалдалъун Аллагьас тӀадегӀан гьарурал гӀадамал. Ислам гурелдалъун тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабида нилъ Аллагьас гӀудурегӀан гьаризе ругел. Гьанеца халабе, дов цо дуниялги гъугъадизабун рачӀарал чагӀазул рачулас щиб кьураб нилъее? Щиб кьураб нилъее? Кьей жо бугебиле? Доз нилъее жо кьоларо. Нилъее жо кьолеб жо Аллагьасул дин буго, Аллагь вуго гӀазза ва жалла. Гьадал чи гӀадинан дин нилъеца кӀодо гьабун букӀаранани, Аллагьас нилъее гьабизе букӀана гьаб дуниял лъагӀалида жаниб лъабго сезоналда хур бекьизе бевлъухъ. Къуръаналда бугелъидал, «وأن استغفروا ربكم», нужеца Аллагьасдаса мунагь чуриги тӀалаб гьабунани, «ثم توبوا إليه», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, «يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى». Аллагьас нужее дуниялалъул рукъ кьезе бугила, кинабниги жо жинда жаниб бугеб. Кинабниги жо жинда жаниб бугеб. Бокьараб жинда жаниб бугеб. Гьеб маха ягьудиялги рукӀуларо нилъгун рагъизе, Америкаги букӀуларо нилъгун рагъизе, Аллагь жинцаго решат гьабула. Гурищха? Аллагь жинцаго решат гьабула. Цо гӀиял къавуде адеулев вугунани дун, дол хвабазулъ вагъизе лъугьи дир цӀудурлъи кколебищ? Доб къавул бетӀергьан ГӀали, ГӀумар, АхӀмад, МухӀаммад вугониги, ва ГӀумар, я АхӀмадин ахӀарама дос атасиламуни гъол чӀуйил вугунани, гъолъул цуялъул рачӀцӀан, цуялъул гӀинцӀан, цуялъул бухцӀан, гъолги цинги хадунги гъолдаса бергьуларев, щай гъол цуечӀел анцӀугъабги бугеб, гьелдаса дие къавул бетӀергьанасда ахӀи лъикӀечӀищ? Жакъа бусурбабазул мисал буго, Аллагьасдехунги руссичӀого гьабигун, дагӀбадулел, къацандулел чагӀазул мисал. Гьабигунха. Цинги русса Аллагьасде, Аллагьас абулев жинца решат гьабила кинабго жо. А руссизе нилъе бокьун бугищха? ГьечӀо. БачӀана коронавирус тӀоцебесеб, чанго чи хвана, КӀикӀуниги хвана, МелъетӀаги хвана. Иманияб рахъа цӀикӀкӀараб жо ккараби? Машкитала уже рогьалил какда кьабун цӀун вуго. Гьанже хадуб кӀиабилебги волна бачӀана, цӀикӀкӀараб жо ккараби? КкечӀо. Гьанже Палестиналъе гъугъадизабуна, гьеб махалъги Магьдина цӀализе гурони цогидаб къоялъги рачӀулечӀо. Палестиналъе гӀурачӀичӀо, Аллагьас гӀурачӀизе бегьиларищ? Гьанже абулеб буго, бойкот лъезе кколеб жугьутӀазе. Ле, жугьутӀазеги лъе бойкот, жугьутӀаздаса квешаб буго доб хъалиянги, гӀаракъиги, насвайги, доб щетӀадеги бегьилари бойкот лъезе. Напсалъеги бегьилари бойкот лъезе. Дур рукъуре жаниб гӀункӀкӀал рачӀулеб щуго картӀу бугеб заманиялъ, мун цо картӀинда цевеги чӀун гӀодокӀунин, амма цоги картӀасан дол гӀункӀкӀал рачӀичӀо чӀули? Я. Нуца учиясда цӀудуравиланищ абула, гӀантавиланищ абулухъ? Дол ягьудиял аде тӀамилъидал ккараб доб напс. Дол ягьудиял аде тӀамилъидал сабаб ккараб, цинги ха доб щетӀан. ГӀабдуллагь Талидилан чияс абулеб буго, жив хӀежале арав чи нахъвуссанила, Мароккоде нахъвуссичӀого анила жив гӀараб улкабазе свериз. Сириялде щванила, Иорданиялде щванила, Иракъалде щванила, жодор 60 чи вукӀанила, лъабго чигуни как балев чи вукӀичӀила жодор, кӀиго сунниявги цо шигӀитавги. 60 чиясул 57 чи автобус чӀараб махалъ векерулаанила хъалиян бухӀизеги кваназеги, какалазе гурехъ. Цинги жив щванила Палестиналде, гьеб букӀанила 1967-абилеб сон, 67-абилеб сон жугьутӀаз рахъарал хацул гӀалица цебе Байтул-Макъдисалъул азбаралда гӀаракъи бичулеб батанила жиндахъ. Масжиду Акъсаялъул азбаралда жинца абуни жиндаго гьал чи Аллагьас гьадин туларин, тӀасияб суна жугьутӀаз рахъанила вахъ. Жакъаги дун балагьула Палестиналъул гӀулухъабазул видеобасан гъозул прическабазухъги гъозул ретӀа-къаялъухъги. Исламалъ гьебищ нилъедасан тӀалаб гьабулев вугев? Бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жакъа къуялъ нилъ цинги ха Байтул-Макъдис, земля священная, Гьеб жо хъвадулеб буго лъица? Абу Дардайица хъвадулеб буго Салману Фарисиясухъе, Шамалда вукӀарав, ГӀиракъалда вукӀарав Салману Фарисиясухъе мун вачӀайила, Арзул Мукъаддасалде вачӀайила мун, священный земляялде вачӀайила мун Шамалде, абун гъос гъосухъе щибилан хъварав Салману Фарисияс. Ракьалъ чи священный гьавуларил гӀамалалъ гурого. ГӀамалалъ. Нижеего учителяс бицулеб буго, Маккаялда жинда чи ватанила 30 сул Маккаялда барав, жеги хӀеж абичӀо. Щиб кьелеб гъос Маккаялда бараб замане, кьей жо бугевиле? ГьечӀеблъидалха. Гьелъ гӀарабал батӀалъи гьечӀо, гӀажамиял батӀалъи гьечӀо, нилъ Аллагьасде руссун гурунани, нилъедаса балагь уларо. Бокьаниги, бокьичӀониги. Аллагь вуго рахӀмат рещтӀулевги, балагь рещтӀулевги. Аллагьас гурунани гьеб цоги чияс бурхизеги бурхуларо. Нилъе къварагӀанани бурхизе, нилъ ракӀ беккун Аллагьасде руссизе ккола. ГӀадатияб куцалъ руссун гуроха, цинги цо Магьдина цӀалулеб буго макъналги гьарун, ци я, ра, я, илаген цӀалулеб гурищха макъналги гьарун. Гьединан хъван гьечӀо салатул истискъалда, цӀад гьариялъул бакӀалда гӀалахалде рахъараб махалъ мекъи-мекъи ретӀелги ретӀела, нужер зул гӀудубигӀан, нуца Аллагьасда цебе загьир гьабун, хӀайваналги раче, руччабиги лъималги хӀелун гьардун, къабуллъичӀема черх чуризе улан нилъер умумул, гӀурулъе, гӀурургӀале, цӀидасан тавбу гьабулан, цӀидасан салатул истискъа гьабулан, къабуллъичӀема нахъеги улан, черх чуризе тавбу гьабун, нахъеги хӀелун гьарун гьабулан доз дов ще, дозие цӀад балеб букӀараб ще, дозда лъалеб букӀун цӀад бачӀуней жалги лъималги ракъуца хуй лукӀих. Амма нилъер дов салатул истискъа букӀуларо ще, щегурелъидал нилъ ракъуца хуларелъидал Дагъистаналда цӀад бачӀуниги Краснодар, Ростовалдаса доб рулъ бачӀулелъи лъаялъ. Дозул гӀадинасе ракӀ бекки нилъер гьечӀо, букӀуларо дов. РакӀ беккун гурони Аллагьасги дугӀа къабул гьабуларелъидал, гьадин квералги ккун, если хочешь, дай Бог, если не хочешь, не дай, мы из Краснодара возьмём. Къабуллъилищха? Къабуллъуларелъидалха. Гьелъ гӀубудият загьирлъизе ккола, вацал, гӀубудиятха. Гьеб жакъа нилъе, нилъ руго цо формальностазе рунлъун. Формальностда жо бурхуларо. Бурхуларо, валлагьи, бурхуларо. Формальностда жо бурхуларо. Нилъ рукӀине руго цо ремен гӀадин тӀад ххенелеб, тӀад ххенелеб, тӀад ххенелеб, моторго цебе гьункьиго гьечӀеб, хадуйго хӀалтӀулареб куцалъ. Нилъеда малъулеб буго кин гьабилеб. Кин гьабилеб? Гьан, сордо кӀудияб маха рогьалил какде рачӀизе щиб бугеб? Сордо кӀудияб махаха щиб бугеб рогьалил какде рачӀизе? КӀудияб гъинищ бихьулеб гьелъие? Хинал машгитал, хинаб каки чурулеб бакӀ. РикӀкӀад вугониги рекӀизе машина, щибго захӀмалъи гьечӀеб. Гьебщинаб заманги кьизе букӀун, рогьалил какдеги вахъуларо, машгиталдеги вачӀуларо чияс кӀиго тӀубараб макъасе рогьалил как балилан лъица абулеб? Риидалаха. Балищ гьев чияс рогьалил как? Баларелъидалха, вацал. Элъ нилъее къварагӀун буго цо дагьаб рачел гуреб, цо дагьаб гуро, цӀикӀкӀун рачел къазе нилъеда тӀаде балагь бачӀизан. Нилъги гӀамлъизе бегьулел. Къасе ругьизан кӀула Дагъистаналда питна абизе. Питна гьабизе гьаниб букӀарал ресалги ру. Бжезинский абун политологас абулеб бу, Кавказ бугила беременный войной. Беременный, ракьал сабаблъун рус гьабикӀула рагъизарис. КӀикӀунги хьергебги улия сабаблъун. Эргъвенги гъадарги дащиб сабаблъун. Гурищха? Ракь сабаблъун. Дубехуниса цинги цӀикӀкӀалги сивухъги дида лъалеха. Общий Дагъистан чачаналги магӀарулалги кӀулаго рагъизаризе, кӀула, гъодинаб жо гьечӀого букӀине, иманалъ бачула кинабго нухдахъ. Аллагьасде руссараб мах, Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги нилъее дин ракӀ-ракӀалъ гьабизе руссизе, цинги нилъер вацлъиги букӀула щулияб, иманги букӀула, баракатги букӀула, кинавги букӀула. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Халалъун гӀайиб гьабуге нуц.